Sæl. Næsta efni sem við ætlum að fjalla er það sem heitir á ensku separate compilation og við getum þýtt það á íslensku sérstök þýðing eða aðskilin þýðing. Nú, við höfum séð það að C++ leifur okkur að brjóta forrit upp í einingar. Við til dæmis séð það að við getum lýst yfir falli, hvert nafnið er á falli og hvert tagið er á viðföngunum, hvað viðföngin heita og svo framvegis. Og þetta höfum við kallað yfirlýsing eða declaration og svo höfum við verið með skilgreiningu á fallinu og sem er raunverulega útfærsla þess á öðrum stað í forriti. Nú, það sem við ætlum að skoða hér núna er að við ætlum að taka þessa hugsun aðeins lengra og hreinlega geyma ákveðna hluta af forriti í sérstakri skrá. Þannig að við getum síðan þýtt sérhverja skrá eða sérhvert hlut sérstaklega. Þannig að við getum til dæmis sett skilgreiningu á klasa í sérstaka skrá og þegar við notum síðan klasan í einhverju mainforriti, þá erum við jafnframt með mainforriti í sérstakri skrá og getum þýtt hvoru tveggja algjörlega á aðskilin máta. Og þetta til dæmis gerir okkur kleift að nota viðkomandi klasa í mörgum forritum. Þá þurfum við ekki að setja skilgreininguna á klasanum inn í sérhvert forrit, heldur er skilgreiningin bara geymd á ákveðnum í einni ákveðni skrá, útfærsla klasans þýtt sérstaklega og síðan hægt raunverulega að nota þennan klasa í mörgum forritum. Nú, við skulum aðeins rifja upp þetta hugtak abstract data type eða hugrænt gagnatak, ADT. Hugrænt gagnatak er raunverulega klasi sem er skilgreindur til þess að aðskilja annars vegar það sem við köllum skil eða interface og hins vegar það sem við köllum útfærslu eða implementation. Nú, við gerðum þá kröfu að ef eitthvað ætti að vera kallað hugrænt gagnatak, þá þyrftu allar meðlimabreytur að vera private. Skilgreiningin á klasanum ásamt föllum og virkjum eru settar saman sem eins konar skil fyrir hugræna gagnatakið. Útfærslan hins vegar á virkjunum og föllunum er eitthvað sem við viljum að sé hulið fyrir notandanum sem notar hugræna gagnatakið okkar. Þarna kom inn þetta hugtak sem við höfum fjallað og heitir upplýsingahuld eða information hiding. Þannig að við erum annars vegar að tala skil fyrir hugræna gagnatakið og hins vegar útfærslan sem ætti raunverulega að vera hugræna gagnatakið ætti raunverulega að vera eins og svartur kassi fyrir notandanum. Hann þarf bara að vita hvernig á að nota viðkomandi gagnatak en ekki hvernig það er útfært. Nú, hvað inniheldur þá þessi skil eða interface? Jú, það inniheldur skilgreininguna á klasanum, yfirlýsingu á aðgerðunum, þessum grunnaðgerðum, sem eru þá public meðlimaföll, vinaföll, venjuleg föll og síðan fjölbinding á einhvernum virkjum. Þetta eru þessar helstu aðgerðir sem að boða eru upp á til þess að nota okkar hugræna gagnatak eða þennan klasa. Og svo má alls ekki gleyma kommentum sem að þurfa að fylgja þessum aðgerðum. Vegna þess að þetta eru skilin sem að er boðið upp á fyrir einhvern sem ætlar að nota klasan okkar, þá þarf að vera nægilega mikið af kommentum sem segja notandanum hverju hann getur búist við þegar að hann kallar á viðkomandi aðgerðir. Þetta gæti til dæmis verið í formi precondition og postcondition eins og við höfum séð áður eða athugasemdar á einhvern annan hátt sem að gefa bara til skila
hvað viðkomandi aðgerð eða fall gerir og skilar. Nú útfærslu hlutin hins vegar, hvað inniheldur hann? Já, þar erum við að tala um skilgreininguna á viðkomandi föllum, sérst útfærsluna á viðkomandi föllum. Það er að segja á public meðlumaföllunum, á private meðlumaföllunum, á föllum sem eru ekki, sem tilir ekki klasanum, það er að segja member functions, eins og til dæmis friend föll sem eru non-member functions, og á einhvernum svona private hjálparföllum og yfirskriðum virkjum, meðlum að breytunum, þær koma, það er hluti af útfærslunni og svo einhver aðri hluti sem eru nauðsynlegi fyrir skilgreininguna. Hérna mætti til dæmis nefna einhverja fasta sem eru notaði við útfærslu. Nú, það sem við erum þá að segja hér að í C++ þá er boðið upp á það að skilin fyrir hugræna gagnatæðið og útfærslan geti verið í mismunandi skrám. Hinga til höfum við haft skilin og útfærslan í sömu skráni. En almennt í hugbúnaðarverkefnum þá eru gerður þarna greinamunur á þar sem skilin eru sett í eina skrá og útfærsluna í aðra skrá. Og það er talað interface file sem að geymir þá skilin og implementation file sem að geymir þá útfærslu. Nú, það er eitt sem við erum átt okkur á í tengslu við klasa í C++. Almennt getum við sagt að public hluti í klasaskilgreiningu er hluti af skilunum sjálfum, þessi interface. En private hlutin er partur af útfærslu. Hins vegar vill svo til að C++ leyfir ekki að splitta public og private hlutum í klassaskilgreiningunni í sundur. Það er að segja, þegar við skoðum klasa í klassaskilgreiningu í C++, þá sjáum við bæði public hlutan og private hlutan. Þannig að heildar klassaskilgreiningin er sýnileg í interface skránni í C++. Og þetta höfum við svo svona rætt aðeins áður að maður er dálítið skrítið og kannski væri eðlilegara einmitt að private hlutin sæist bara alls ekki vegna þess að hann, ef við fylgjum þessari hugmynd varðandi upplýsingahuld, þá hefur sá sem að notar klasan í raun ekkert með að gera að sjá private hlutan, sjá hvaða til dæmis meðlum að breytur eru private, hvað þar heita, af hvaða tægi þar eru, hvaða private meðlum að föll eru til staðar og svo framvegis. Vegna þess að notandi, hann nýti sér viðkomandi klasa með því að fara í gegnum public hlutan, public aðgerðirnar. Nú, við skulum kíkja hérna til þess að svona, skilja þetta betur. Þá skulum við kíkja á dæmi hér sem heitir Digital Time. Þetta er klasi og við ætlum að brjóta þennan klasa upp í Interface File og Implementation File. Það er að segja skrá fyrir skil og skrá fyrir útfærslu. Nú, gildi af þessum klasa er til dæmis tími fyrir dagsetning, tíma dagsetning, tími innan dagsins öllu heldur, eins og 9.30 og þetta er sérst við notum hérna 24 stund á klukku. Public meðlimir eru hlutir af skilum eins og við töluðum og private member eru hlutir af útfærslu. Og kommentin í interface skráni ásamt public hlutanum ætti raunverulega að vera allt það sem er nauðsynlegt til þess að nota þetta hugræna gagnatag. Nú, hvaða nafn setjum við þá á þessa skrá okkar? Þessa interface skrá? Já, það er raunverulega venja í C og C++
að interface skrá fá nafnið .h. Við ætlum að kalla hérna þessa skrá dtime.h sem stendur þá fyrir digitaltime.h og h eftir nafnið þýðir header file. H stendur fyrir header. Header vegna þess að þarna sjáum við til dæmis haus á öllum föllum sem að bóðið eru upp á. Og interface skrár svona eru alltaf einmitt header skrár. Nú forrit sem að síðan nýti sér dtime.h þarf að inklúta hana í sínum eigin source kóða. Og það gert svona. Include og svo gæsalappi dtime.h og gæsalappi lokast. Nú hérna sjáum við dæmi um DSP 12.11, 12.1 segi, interface skrá. Hérna byrjar skilgreining á klasa og skiptist annars vegar eins og við höfum talað í public hluta og private hluta. Private hlutin er hluti af útfærslu og er ekki hluti af skilunum sjálfum. Og það er þetta sem vorum að tala að C++ leyfir ekki að brjóta public hluta og private hluta upp í sérstakar skrár. Heldur verður hvoru tveggja að vera inn í klasa skilgreiningunni. En aftur munum við að public hlutin er raunverulega allt það sem að notandi þessa klasa þarfnast. Hérna koma fram ymmit yfirlýsingar á þeim föllum sem að bóðið eru upp á, sem eru public föll. Hérna er greinlega búið að yfirskrifa samanburðavirkjan. Hérna er smiður digital time fyrir og sem tekur tvær færibreytur, hérna er sjálfgefin smiður sem tekur enga færibreytur, hérna er fallið advance sem að tekur inn integer eða mínútur í forminu integer, hérna er annað fall advance sem tekur inn bæði klukkutíma og mínútur og hérna er búið að yfirskrifa virkjana, útdráttarvirkjan og innskotsvirkjan og þetta eru frendföll. Og þarna sjáum við svona nokkur föll eða nokkrar aðgerðir sem búið er að yfirskrifa og síðan erum við með smíði hérna líka og svo aðgerði eins og advance. Þetta public hlutin hér er sem sagt það sem kallað skil. Þetta er nægjalegt fyrir forritara sem ætlar að nýta sér klasan að hafa aðgang að þessu af því að taki eftir líka. Það eru ýmiss konar athugasemdir eða komment sem fylgja sér hverri aðgerð og skýra aðgerðina betur út hvað hún tekur inn og hverju hún skilar. Nú, til þess að inkludera svona headerskrá, þá eru tveir möguleikar. Annars vegar að nota minnen og stærren merkin eins og við höfum mjög oft notað hinga til eins og include IO stream. Og þetta segir þá þýðandanum að leita að þessu forritunarsefni IOStream þar sem að fyrirfram skilgreindar headerskrár eða interface skrár eru geymdar yfir höfuð. Hins vegar til þess að inkludera headerfile sem að við skrifum sjálf þá notum við gæsalappir. Þannig að það er munur á include IOStream innan minnen og stærra merkis og include dtime.h innan gæsalappa. Og þetta segir þegar við erum með gæsalappinnar, þá segir við þýðandanum að leita í núverandi möppu að viðkomandi skrá. Nú, þá er það að útfærslu skráni og hún inni heldur þá skilgreiningarnar á þessum föllum og ég föllum með aðgerðum sem að komu einmitt fram í headerskráni eða interface skráni. Og vaninni sá að þessi skrá hafi sama nafn og headerskráin en bara með annað eftirnafn, til dæmis CPP. Þannig að nú ætlum við að vera með headerfile sem hefur nafni dtime.h og líka útfærslu skrá sem hefur nafni dtime.cpp. Nú, í útfærsluskránu okkar þá þurfum við einmitt að inkludera interface skrána eða skilin.
Hér er þá upphafið á útfærsluskránu okkar. Hún gæti til dæmis heiti dtime.cpp. Við inklúterum hér fyrirfram skilgreind forritunarsöfn eins og iostream cctype og cstdlib. Og hérna takið eftir include dtime.h. Hérna inklúterum við þá skilgreiningu á klasanum. Interface skránni. Nú útfærsluskráin hér þá inniheldur útfærsluna á föllunum í dtime sem skilgreindir sem líst er yfir raunverulega í dtime.h. Hérna eru föllin kennilega hjálpaföll eins og read hour, read minute, annað hjálpaföll sem heitir digit to int. Síðan erum við með virkja sem hafa verið yfirskafaði, það er samanburðarvirkin sem er skilgreind sem friendfall í dtime.h. Við erum með skilgreiningun á smiðunum sem að tekur tvær færibreytur. Við erum með skilgreiningun á smiðunum sem að tekur enga færibreytur, þar að segja hinn sjálfgefni smiður. Við erum með skilgreiningu á advance-fallinu sem að tekur einn integer. Við erum með aðra útgáfu af advance-fallinu sem tekur tvo integera, þannig að advance-fallið er overloadað eins og það heitir. Og við erum með skilgreiningu á virkjónum minnen og starren. Nú síðan í lokin hér kemur sjálf skilgreiningin á þessum hjálpaföllum digit to int og read minute og read hour. Þannig að á þessum tímapunkti höfum við að minnsta kosti tvær skrár og þess sem er þá dtime.h og dtime.cpp. Það sem ég hef gert hérna að ég hef búið mig til project í CodeBlocks sem að heiti Digital Time og þar undir er ég komið með eitthvað sem heitir Sources og Headers. Ef ég smelli hérna á Headers þá sé ég hér dtime.h skrána. Þetta kemur úr Display 12.1. Þetta er nákvæmlega sami kóði og er í Display 12.1. Hérna sjáum við einmitt Class Digital Time, þetta er upphafið á skilgreiningunum á þessum klasa. Hérna er public hlutin sem nær hingað og þetta er þá skilin fyrir klasan. Nú private hlutin sést líka í yfirlýsingu skilgreiningu á klasanum. Inni heldur þess að tvær breytur hour og minute. Nú á sorsliðinni er ég með skrána dtime.cpp. Það kemur úr display 12.2 sem við vorum að skoða. Þetta er þá útfærsluskráin fyrir Digital Time. Hvað gerir hún? Jú, við sáum það áðan að hún inkluderar einmitt dtime.h og síðan kemur bara útfærslan á sér hverju falli. Athugið hér að þessa útfærslu þarf sá sem að notar klasan okkar ekki að sjá. Hann þarf ekki að hafa aðgang að þessari útfærslu. Hann þarf hins vegar að hafa aðgang að þessari háskrá vegna þess að í háskráni eru skilin fyrir klasan. Skilin muniði segja okkur hvernig á að nota viðkomandi klasa, hvaða aðgerðir og föll er boðið upp á. Hvernig nákvæmlega þær aðgerðir og föll eru útfærð skiptir ekki máli. Nú, þannig að við höfum séð þarna dtime.h skrá og dtime.cpp skrá. Nú, við þurfum til þess að nota þennan klasa, þá þurfum við að búa okkur til eitthvað aðalforrit og það er oft kallað application file. Það er skráin sem að inniheldur þá forrit sem notar hugræna gagnastæðið okkar eða klasan okkar og stundum kallað driver file. Og það þarf líka að inkludera directive til þess að vísa í skilin eða interface file. Og hérna sjáum við dæmi einfall. Þetta er display 12.3. Það skilgreinir hérna tvær
eða tvo hluti, clock og old clock, báðir að tæinu digital time. Og hér er þegar þessi yfirlýsing er lesin, þá þegar þetta er keyrt, þá verður kallað á sjálfgefnasmiðin fyrir digital time. Og notandinn er beðin að slá inn tíma, þá er kallað hérna á yfirskrifaða útráttarvirkjan. Svo er sagt old clock er saman sem clock, svo er kallað á clock.advance, advance er public fall í digital time með hérna viðfanginu 15. Og ef að clock er saman sem old clock eftir það, þá er eitthvað skrítið. Annars er skrifað you entered old clock, 15 minutes later the time will be clock. Svo er kallað hérna á after clock.advance núna með 2 og 15, það var annað fall sem að hétta advance sem tók inn hours og minutes. Og niðurstaðan er skrifuð út hér líka. Þannig að það sem við þurfum að gera til þess að keyra forrit sem að er þá svona þrískipt, þar að segja við erum með háskrá, við erum með dtime.h, við erum með dtime.cpp og svo erum við með eitthvað main forrit. Jú, við þurfum að byrja á því að þýða útfærsluskrána. Síðan þurfum við að þýða application skrána okkar og síðan að linka þessa tvær saman til þess að búa til raunverulega keyrslu útgáfu á forritun. Nú, hérna undir sources er ég einmitt með display 1203 sem er aðalforriti sjálft. Takk eftir að aðalforriti inkluderar dtime.h. Það verður að gera það vegna þess að annars veit það ekki hvað digital time er hérna. Skilgreiningin á digital time er einmitt inn í dtime.h og þetta er nákvæmlega sami kóðin og við vorum að fjallum á glærunni. Sko, það sem við þurfum þá að gera þegar við erum búin að splitta þessu upp í þrjá hluti er að við erum að byrja á því að þýða dtime.cpp. Ég get sagt compile current file og þá fæ ég reynda nothing to be done hérna vegna þess að ég var þegar búin að þýða þessa skrá. Og það er einmitt kosturinn við að bróta þennan klasa, að setja klasan inn í sérstaka skrá og skipta upp í dtime.h og dtime.cpp er að ef ég er búin að þýða útfærsluna þá þarf ég ekki að þýða hann aftur nema hún breytist. Ef að þessi kóði væri inni í aðal skránu okkar, hérna application file, þá yrði hann alltaf þýttur þegar ég breyti aðalforritinu. En leiðan og komin í sérstaka skrá, þá þarf ég bara að þýða því sjálfur sér einu sinni nema hann breytist. Nú, til þess að þýða þessa skrá, þá gerir ég líka compile og það er líka, ég var líka búin að því, þannig að ekkert gerist hér. Nú er ég búin að þýða báðar skrárnar sérstaklega, bæði dtime.cpp og aðalforriti sjálf. Og þá þarf ég bara að keyra build sem að einmitt keyrir að býð til keyrslu útgáfu af skránni. Og hérna kemur target is up to date, nothing to be done, vegna sem ég var líka búin að gera áður. Ef að ég breyti einhver í skránni, sem ég breyti hérna í space og fari bara með það tilbaka, og gerir núna compile current file, þá sjáum við að forritið var endur þýtt vegna þess að þýðandinn hélt að ég hefði raunverulega breytt einhverju og þýðingin gekk fyrir sig og nú gæti ég sagt build og þá kemur við mitt linking console executable. Það er linkarinn fyrir gang, býr til keyrslu hæfa útgáfu af þessu forriti og linkar saman kóðanum fyrir main forritið og kóðanum fyrir dtime.cpp. Aðtöðu að dtime.h þarf ekki að þýða. Ég þarf ekki að þýða þetta hérna. Þetta er bara interface grá sem er inkluderuð inn í aðalforritið og jafnframt inn í útfærsluskrána. Ef ég keyri þetta síðan, þá kemur hér enter the time in 24 hour notation. Ég segi til dæmis bara 13.33. Þá stendur you enter 13.33, 15 minutes later the time will be 13.48, 2 hours and 15 minutes after that the time will be 16.03. Nú,
akkur ég fæ nákvæmlega þetta tilbaka hérna er vegna þess að þannig er virknin í útfærslu skránni og ef ég vil skoða, ef að þið vilji skoða hvernig þetta virkar, þá verði þið að skoða sjálf útfærslu skrána. En ég ætla ekki að fara yfir það hér. Nú hérna er þetta sem ég nefndi áðan. Við þurfum ekki að þýða dtime.h vegna þess að svo kallaðu preprocessor, hann tekur umvelega þetta include dtime.h þegar hann rekst á þetta include dtime.h ætlaði að segja, þá setur hann þann kóða inn í viðkomandi skrá áður en að skráin er þýtt. Þannig að þá í rauninni á sér stað einhvers konar afritun þarna, í þessu preprocessing skrefi. Innihaldi á dtime.h er afritað inn í þá skrá sem að inkluderar dtime.h. Þannig að þess vegna þurfum við ekki að þýða dtime.h sérstaklega. Nú þá kemur kannski spurningin í akkur eru við að gera þetta. Akkur eru við að brjóta þetta upp í þrjár skrár. Já, það er ýmsi kostir. Það leifur okkur til dæmis að nota þetta hugræna gagnatáð okkar, þennan klasa, í öðrum forritum án þess að þurfa að setja þann kóða inn í það forrit. Setja kóðan fyrir klasan inn í það forrit. Þetta leifur okkur líka að þýða, gera okkur kleift að þýða útfærsluskrána einu sinni jafnvel þó að þessi mörg forrit sem að nota hugræna gagnatæki okkar. Tók eftir því áðan að þessa útfærslu þýtti ég og þar með var búið að þýða hana. Ég þurfti ekki að þýða hana aftur þegar að ég þýtti aðalforritið. Og svo er eitt stór kostur að ef ég breyti útfærslunni þá hefur það ekki áhrif á það forrit sem að notar hugræna gagnatæð og þetta er hlutu sem við farið yfir áður. Nú, hugræna gagnatæð sem er svona kóðað í sérstaklega skál, við getum notað það aftur og aftur og þessi endurnýting eða reusability er gríðarlega mikilvæg og raunverulega grunnurinn að allri hugbúnaðargerð. Vegna þess að við þurfum þá ekki að endur hanna, við þurfum ekki að endur skrifa, við þurfum ekki að endur prófa einhverja hlut ef að við treystum því að hugræna gagnatæðið sé stabíl tag sem að hefur verið notað aftur og aftur í öðrum verkefnum. Þannig að smán saman eftir því sem að hugræna gagnatæðið er notað aftur og aftur þá er líklegra að það leiða af sér áraðanlegri hluti. Sem hægt er að nota þá, eins og ég segi, aftur og aftur í ýmsum forritunar verkefnum. Nú, svo takið eftir því að forrit í raunveruleikanum samanstanda yfirleitt af mjög mörgum klösum. Og við gætum geymt sérhverjan klasa eða splitta sérhverjan klasa upp í interface skrá og implementation skrá og það sem maður getur þá gerst er að sumar skrás inkludera aðrar sem að inkludera síðan aðrar og svo framvegis og það sem við getur þá gerst er að interface skrár eða skil gæti verið inkluderað í mörgum skrám. En C++ leifir það ekki. Maður fær villið að maður reynir að inkludera oftar en einu sinni. Hins vegar er ákveðið directive sem við getum notað til þess að hjálpa okkur við það að komið veg fyrir að við inkluderum mörgu sinnum yfirlýsingar á eða skilgreiningu á klasa. Og það er svo kallað if not def directive. Við getum til dæmis sagt
define dtime.h, define dtime_h, hvað gerir þetta? Þetta bætir þessu symbóli dtime_h við lista og raunverulega gefur til kynna að þýðandi sé búin að sjá dtime.h. Það er definerað, hann er búin að sjá það. If not def dtime.h, athuga síðan hvort að dtime_h, ætlaði að segja, hvort að dtime_h hafi verið skilgreint eða ekki. Ef að dtime_h hefur verið skilgreint, þá hoppa niður í endif. Það er að segja, if not defined, dtime_h, þá hoppa hérna niður í endif. Hvernig getum við að þá nota þetta? Já, kíkjum á þennan kóða hérna í interface file, í skilum. Hérna stendur, if not defined, dtime_h, þá, og gerum ráð fyrir þessi trú í upphafi, þá keirist defined dtime_h, það er að segja, þar með er symbolið dtime_h skilgreint. Síðan kemur skilgreiningin á klasanum, hérna inn á milli, if not def og endif. Þannig að í fyrsta sinn sem að þetta er keirt, í fyrsta sinn sem include dtime.h er fundið, þá er dtime_h og klasin skilgreindur. Það er að segja, ef að dtime_h er ekki þegar skilgreind, þá skilgreinum við dtime_h og klasan sjálfan. En í næsta skipti sem að dtime_h er fundið, þá verður þetta false, þessi setning hér, og við hoppum niður í endif. Það er að segja, við reynum ekki að endur skilgreina klasan þá hér inni. Út af þessu er algengt að hafa þetta if not defined og defined inni með skilgreiningu á klasanum. Og það er algengt að hafa dtime_h þar sem að sko undirstrikir raunverulega stendur fyrir punktin. Það er alveg hægt að nota hvað sem er en þetta er algengt og venjan í þessum C eða C++ heimi. Og hvernig lítur þetta þá út hjá okkur? Jú, hérna sjáum við í Display 12.4 þetta if not def og define og endif sem að kemur raunverulega utan interfaceið, utan skilin sjálf. Hérna kemur class digital time og hérna ætti að koma skilgreiningar á klassanum eins og við sáum áður. En utanum það eru þessar settingar if not define og define og sem að þýði þá að í fyrsta sinn hefur dtime_h ekki verið skilgreint og þar með verður það skilgreint og klasin lesin, klasin öfulega skilgreindur. Næst, ef að þýðandinn er í sama þýðingarferli að reyna inkludera þessa skrá dtime.h vegna þess að það er einhver önnur skrá sem að einhver önnur skrá sem að reyna að inkludera það, þá er þegar búið að skilgreina dtime_h og þá verður ekki reynt að endur skilgreina klasan. Þetta er ástæðan fyrir því að getur verið þægilegt og algengt reyndar að nota þessi directive if not define og define. Nú, það síðasta sem ég vil benda á hér er að þið geti búið til ykkar eigin svona forritunarsöfn. Það þurfi ekki enda að vera klasa til þess að skipta til að setja því í sérstakar skrár. Þannig, ef maður hefur eitthvað safna föllum sem til er ekki eitthvað sérstakum klösum, þá gæti maður lýst þeim yfir í headerskrá með athugasemdum en skilgreintu síðan að útfærtu í útfærsluskrá. Og síðan myndum við bara nota þessi library alveg á sama hátt og við notum interface skrár og implementation skrár fyrir klasa.